Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni tarik June-ni 1, 2023. Ia video-o adita koborrangko na·simang knae ra·angbo ba na·simang video-ni clips-ko nikna gita man·gen. Ian Ri Bhoi district-ni an·ching Meghalaya-ni a·ako Assam-ni manderang dokol ka·e ra·enganiko, chong·motan ra·sekanirangko da·o na·simang adita video-ni clips-ko phone screen-o nikna gita man·gen. Indiba na·simang phone screen-o nikangna skang, na·simangko indake mol·molatna gita nangnika. Na·simang jerangan ia channel-ko gital ong·e niengachim, na·simang subscribe ka·e donangpachina ine na·simang sakantikon kan·dikgipa ku·monganiko on·atpaenga. Da·o na·simang adita video-ni clips-ko nie ra·angbo. Uno, iaba dongoba ge·sa. Ikode nikskaja da·osa. Da·mo sambona re·enga nigen ro. Uchi ge·gni donga. Awa sepangona. Sepangona imang ra·genba. Iaba dongjachim, uchiba dongjachiba. Assam-ni manderang chingni Meghalaya-ni a·akon ke ra·na iba simsime chinga watgen niki. Watchua chingaba. Ia gita ra·bo, ia gita ra·bo, ia gita nigen. Ia gita chingara cha·u chingaba. An·tangni a·chan diaigen. Naina, sengsonigija chende. Longkon nigen. Ia aro skangonima? Wa? Wa·ade donga, indiba iarangde dongja. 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 Da·o banoni ba jok ia wa·arang. Ha? Da·o chinga nina iba tokenga iara. Bisong neke camera pate pate gimikkon. Me·ba tokenga haira. Da·o gimikkon. Ia zoom ka·e chinga nisoken da·o. Iako. Namne. Namne. Ia nibo. Nibo A·chikrangni a·ako nike ra·enga. Iara nibo bisongni CC camera chingni A·chikrangni a·ao Ri Bhoi-o. Maike Assam-ni manderang CC camera tekna man·a? Ha? Uchiba. Maike tekna man·a ido? Maike tekna man·jok ekora? Maini gimin teka bisong iano? Iade Assam-ni a·a ong·jana, iade chingni Meghalaya-ni A·chikrangni a·sana. Dakode maini gimin teka iarangara? Ia nibo. Ia nibo. Pilakani tokbo. Ia chingni nogipa Bijitani a·a. Ia nibo. Ia a·ako bare bare Assam-ni manderang iako ra·sekna re·baa simenga. Ia Assam-ni me·barang iako gimikkon ka·tokengane. Ino gimikan ino dul tongtokenga. Aro ua malikan ino gimikan labour-ba donenga. Ua malikrangan. Ua malikrangan donenga ia labour-rangkoba. Nenggimin pilakkon chingade. Inon.